Cara meredakan batuk berkepanjangan di rumah. Selain mengobatinya dengan cara yang tepat sesuai penyebabnya, beberapa langkah berikut ini bisa Anda lakukan untuk membantu meredakan gejala batuk terus-menerus. Di antaranya yang pertama adalah perbanyak asupan cairan terutama minuman hangat, misalnya air putih atau teh. Hal ini dimaksudkan untuk mengencerkan lendir yang mengumpul di tenggorokan. Sup hangat pun bisa menjadi pilihan. Cara yang kedua adalah hisap permen pereda batuk untuk meredakan iritasi tenggorokan. Yang ketiga, jika Anda penderita asam lambung, disarankan untuk menghindari makanan dan minuman pemicu asam lambung seperti makanan pedas, asam, min, coklat, dan kafein. Cara yang keempat, hindari merokok dan lingkungan perokok agar asap tidak mengendap di paru-paru. Kelima, jaga kelembaban udara untuk membantu melancarkan saluran pernapasan. Jika tidak memungkinkan, mandilah dengan air hangat atau hirup uap air panas. Anda juga bisa menggunakan humidifier. Keenam, gunakan semprotan hidung atau lakukan terapi irigasi hidung dengan larutan garam untuk mengeluarkan lendir dan membersihkan hidung. Pastikan Anda membaca aturan pakainya dengan berhati-hati menggunakannya agar tidak memperparah. Yang terakhir adalah jangan abaikan batuk terus-menerus yang sudah berlangsung lama, terutama bila disertai dengan gejala lain. Jika dirasa batuk Anda belum juga reda dan berkepanjangan, saran kami segera untuk konsultasikan saja ke kami, CV Denatur Indonesia, ahlinya mengobati batuk dengan cara herbal alami sehingga lebih aman tanpa efek samping. Hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, atau XL 0838 4220 7639.